Hai sobat, kali ini saya akan tunjukkan bagaimana supaya mesin jahit tidak terlalu cepat lajunya. Kita memerlukan pengganjal. Di sini saya menggunakan batu bata. Ya, dengan cara ditaruh di bawah pijakannya, di bawah gas. Ya, seperti ini. Karena biasanya bagi pemula akan sangat sulit untuk mengendalikan laju mesinnya. Oke, sekarang kita akan coba mengetes. Karena biasanya bagi pemula karena sangat sulit mengendalikan mesin jahit ini, seperti pengalaman saya dulu waktu pertama menginjak mesin. Saya kaget karena tiba-tiba mesinnya pas dijalanin jalannya terlalu kencang. Yaitu tadi saya punya akal dengan mengganjalnya. Oke, sekarang silahkan kita tes menggunakan kain atau bahan. Kita jalankan pelan-pelan. Dengan pelan seperti ini saja mungkin cukup untuk menjalankannya. Itu saja yang ingin saya sampaikan. Selamat mencoba dan jangan lupa silahkan bagi-bagi subscribe-nya ataupun komen di bawah
nggak boleh, biar nanti masukannya untuk saya kedepannya membuat konten-konten yang lebih bermanfaat untuk Anda. Selamat mencoba.